Hari ini kita upgrade laptop HP CF berapa ya? 10027 atau 28 saya lupa. Ini Celeron N4 berapa gitu. Celeron generasi keempat ya. Kita upgrade SSD. Jadi ini harddisk 1 tera. Kita upgrade SSD 256 ADATA sama upgrade RAM. Ini kan 4 GB ya. Kita upgrade jadi 8 biar kenceng. Ini 300, ini juga 300, 600. Ini laptopnya saya agak lupa 4 juta berapa itu. Karena untuk keperluan kampus nanti kalau ini adik punya adik ya. Jadi untuk keperluan kampus kalau misalnya buka laptop lama itu kan bikin sebel juga ya. Jadi kita upgrade harddisk dan RAM-nya. Oke, kita buka dulu. Nah, ini laptopnya sudah kebuka ya. Ini harddisknya yang 1 tera bawaan. Ini RAM-nya 4 GB ya, itu tulis ya. Terus ini nanti slot NVMe M2. Ini baterainya. Dan kita langsung pasang ya. Oke, dan ini kondisi setelah di upgrade ya. Di laptopnya sudah selesai di upgrade harddisk dan RAM-nya. Harddisknya ditambah NVMe 250 GB ADATA dan RAM-nya ditambah menjadi 8 GB. Bukan ditambah ya, RAM-nya ya diganti ya. Kalau harddisknya memang ditambah karena eksternalnya masih dipasang. Dan ini hasilnya. Ini saya coba tadi 15 detik ya. Kita coba lagi untuk menghidupkannya. Dari awalnya itu sangat lama ini ya untuk hidupnya, sampai 2 menit. Dan ini langsung ready sekitar 15 sampai 20 detik. Nah, ini 15 detik aja sudah bisa. Oke. Ini langsung ready ya. Ini yang saya setting itu di bagian servisnya. Ada beberapa servis yang memang sengaja saya matikan untuk meningkatkan kinerja CPU-nya. Dan ini kalau kita cek di task manajernya, ini prosesnya, dan CPU-nya alhamdulillah sangat ringan ya. Ini yang saya matikan kemarin itu proses-proses yang nggak perlu. Kalian cari sendiri aja di service yang perlu dimatikan di Windows 10 ya. Dan RAM-nya sangat lega ya ini ya. Oke, kita cek di kapasitasnya ya. Nih, RAM-nya terbaca 8 GB. CPU-nya kadang penuh, kadang low. Ya biasa ya. Itu yang bikin penuh itu biasanya apa namanya? Antivirus ya. Windows Defender. Terus di harddisknya sangat ringan sekali. Ini NVMe itu sangat-sangat kenceng memang. Bisa sampai 4 sampai 10 kali lipatnya SSD ya. Dengan harga yang nggak jauh beda. Nah, ini kemarin klonnya Windowsnya taruh di sini. Jadi bukan klonnya ya. Ini Windows aslinya. Ini klonnya saya kasih di SSD-nya. Sistem C. Jadi ini harddisk yang lama, 3 ini. Ini SSD-nya cuma di sistem C. Oke, jadi review untuk upgrade laptop HP ini cukup di sini ya. Semoga bermanfaat. Mantap.